Хакас чирінің танығлығ орыннарынаңар кӧзідіглерні узаратчабыс. Пӱӱн піс тоң хакас аалларының пірсі, Ис аал чӧбінің кіні Палтах аалның пурунғызын істезіп, пӱӱнгі чуртас танығларынаңар чоохтирға тимдебіс. Палтах аалның аттары хоостыра чонда хормачыланчалар: Первомай, Есино, амды Палтаково. Ӱс аттығ аалны ам даа кем хайди хынча, іди адапча. А пістің дее Первый майды пастап Первый май тіпчебіс, анаң Есино полған, ам хайдағ-да пасхох адапчалар. Палтаково. А сірерге хайдағ ат чағын? Хайдағ ат чағын сірерге? Хайди адапчазар пу аалды? Пу аалдың ма? Я. Мағаа Есино мағат пілдірче. А ол атты таппин халчам. Че кемнің адын ал чӧрче амды пу килкім, 1000 азыра кізі чуртапчатхан аал? Палтах адынза минің тоже туған кізінің, Тозинов кізінің адынаң адал партыр полза. Палтах, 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 Тозинов Палтах полтыр же. Вот аның адынаң адалтыр полза. Палтах Тозиновтың пархазы Пох ағазының адын ал чӧрчеткен аалда чуртапча. Тадар ады Палтах полған. Так. Олар иң пастап чуртап турлар ниме. Истің сол сағында, мында тағлар парча, пу сағында. Аның тӱзінде. Аның анда сад полтыр. В общем, часхыда хара салҷаң чир полтыр аның. Тігі индір арах. Сала ниме арах кізі полтыр ол. Ну, харбанҷых арах кізі полған ол осы. Пай арах. Ну, ам пістіңнер пай тібізерге мағат пілчелер. А ол пайда полбаан полар, пик. Чох, пик чуртаан, ол итінҷе кізі полбаҷаң. Пістің тоже дее кізілерді ызыға ысхылағланар, чоохтасчалар кізілер. А ол просто итінҷе кізі позына кӱстенче, кӱстенче. А сала артых пол парча, пай тіпчелер. Палтах Тозинов пу турада пір туста чуртаан тіп чоохтаан піске аның пархазы. Ол анда чуртаан, я? Я, анда. Местода аны пастап кӧзіргеннер нимедең, пеер кӧзірібіскеннер. Как колхозха нимескенде, пеер кӧзіргеннер. Анаң анда чуртаан кізілер ӱрегленнер. Аны ол олардың туразына кірген, я? Я, так. Анда кіріп. Пастап анда контора, видимо, полған. Так, анаң соонаң кізілер чуртап сыххан анда, Топоевтер. Так. А ол ниме чоохтаан, ещё анда ниме чоохтаан, тузын, хаҷан колхозха кірібіскен дее, ам позы добровольно кірібіскен колхозха. В общем, безвыходное положение полған полар. Анаң олардың чылғыларын колхозха тӱс партырлар. Прай 14 ат полтыр анда. Ах сыр полтыр. 1920 чылда ӱрептір ол кирі. Воспалениедең. Врачтар даа, ну, ол медицина мында чох полған. Врачтар чоғыл. Так, анаң, ну, в общем, анаң ол самый улуғ пиҷезі и позы халған. 1920 чылда ол ӱрептір. Арағы салҷаң полтыр, пу кічіҷек пір ниме, ящиктең мындағ шкаликтер полҷаң полтыр. Аны ізіп, аны имненҷең полтыр ол. Но ол температуразын понижать полҷаң полтыр кӧмес. А хайди ол аны имнеп полтыр? Пу арада Палтах аалның иң иргі туралары турчалар. Мынаң сығара аал пасталған осхас. Орындағы библиотека тоғынҷызы Марина Семёновна Топоева Палтах аалынаңар кӧп хынығ танығ чыып салтыр. Ол піске кӧзіткен архив чаҷыннары хоостыра 1922–23 чылларда пу аалда 47 ле кізі чуртаптыр. Тиңнестірерге, Ис пилтірі аалда 500 азыра кізі саналған ол туста. Пір-ікі ле тура, кӧмес ле тура полған, минің дее тузымда. Прай мында комбайнёрлар, мында МТМ, кузница, аттар, конедвор, мында прай гостиница полҷаң. Килҷең кізілерге же. Прай пӱдірілік полған анда. Столовый сразу. Уборочныйға килген кізілер мында тамах тоғынарға кӱскізін киліп чуртаҷаңнар мында. Ис аалдың узарында чуртаан Тодиновтар пеер кӧс килгенде, ідӧк ағылахти туралар пӱдіріп чуртааннар. Оларның чурттары турчатхан орын Харғалар аалы тіп адалча. Харғалар. Родтары Харға полтыр. Так. Тодиновтардаң анда полтыр прай 14 семья. Прайзы пір чирде компактно чуртап турлар. Улуғ нимес аалҷах амыр чуртазын кӧп чыллар апарған. Хаҷан ӧс сыххан ол, мында МТС пӱдіріп пастаан даа. Хаҷан пу пістің мында МТС тіҷеңнер. Тракторлар ниме итіп алысханда, анаң хазахтар кил сыхханнар пеер алдыра. Пу асфальттың тігі чамдығында пірдее аал чох полҷаң. Анаң на мында пу МТМ-ны пӱдіріп ниме иткенде, анаң пеер чыыл сыхханнар хазахтар. Ниме, пиш, олар андағ арахтар. Хайда пастап ниме пасталча, олар киліпчелер. Мағат ахча. Я. Анаң сала ниме полып сух, чӧрібістілер. Мында пір семья ла халған, кажется. Пис пала. Паза пір танығ Палтах аалына наа тын кирген. Совхоз кінін мында тӧстирдеңер чарадығ алылған. Ол туста Абрамнар аалында иң килкім хоных тоғынған. Че ол аалда суғдаң сидіктер полып, Пастағы Май адынаң совхозтың кіні Палтах аалда пол парған. Пӱӱл Ис совхозы тӧстелгеніне 60 чыл толча. 1957 чылда, ниме, тӧстелген МТС-тер пістің. Пастағы директор Шкуркин полған. И хайдағ пістің андара колхозтар кірген. Аның прай пістің материал пар. Ол материал пістің достоверный. Есинский совхоз киліскен меге, вот, ол книга приказов, хайзы тӧстелген 1957 чылда, піс аның алып прай пасхабыс, хайдағ нимелер кірген анда. Колхозтар, и нинҷе машино-тракторный парк анда полған. Нинҷе машиналар, прай ол ниме, нинҷе мал ол времяда. Нинҷе чон пу совхозтың пӧліктерінде постарын айабин тоғынғаннар. Аның алнындох чаа соондағы чылларда Абрамнар аалындағы пис кізі Совет Союзының істеніс матыры атха турысханнар. Андағ аал паза пірее чирде пар ни. Палтах аалының хости канал парча. Аны холнаң хазып, хыраларын суғлаҷаңнар орындағы хырачылар. Амды пу канава совет тузындағы тӱзімніг тоғысчыларға хумартхы полып халған. Пір туған кізі, Попова Елена Никаноровна, ол чоохтаҷаң, что пу каналда, ам ол хазых нимес, пу 40 чылларда, ниме, 47 чылларда ниме иткеннер, холдаң хасханнар, аны хысхаҷах тусха ла, ниме, прай чарымға прай хазыбысханнар ол каналды. Андағ тоғыс апарған. И хайди тигі олар анда бригадалар полҷаңнар. Олар, ниме, комсомольский соцсоревнованиелер иртірҷең полтырлар. Ол каналды кім чапчаң, табырах ниме иткен ӱчӱн, соның, ну, ол каналды холдаң хазарға аар полған, но чиит чон ӧӧрчіліг сарыннаң иди хазып ниме иттірлер, чтоб орошать пу пістің, ниме, чазыларны. Хайда пасталча? Ол тӱӱннің тігізер алдыра протяжённость нинҷе, 7 километр полды ба, аның иди узуны ол каналда. Хайға читіпче ма? Анаң ол пу тӱӱдең пастап, пу сад хыринҷа, пу Степной улица, Первомайский дее ӧтіре. Анаң ол тігі Усей сахынзар андар алдыра парыпча. Прай. Олох совет тузынаңар оңдирға пирбинче Хызыл площадь. Іди чон тіліне кір парған Палтах аалның совхоз тузында пӱдірілген орамаларының пірсі. МТМ полған. Тракторлар нимесчең. Аның ам прай сайыбысханнар. Ол пу воротазы ла хала парған. Аны мин аны тігі ниме, царские ворота тӱзім, хала парған. А ол времяда тігі ниме, каждый колхозта ниме полҷаң, кирпич итчеңнер, постары. Вот ол пос иткен кирпичтең ит салғаннар аны, ол мынағы даа от полбинчалар, аны ол хохталла че, и всё. Паза Палтах аалында Адай улицазы пар. Орыс тілінең Степная, чонда тізең піди. Адайлар кӧп тутханнар полбастар. Ну, тоже полған же анда. Налог тілеп чӧрҷеңнер, таң ниме, времяда полған полза, налог чыып чӧрҷеңнер. Анаң найла адай кӧп тее, прай дворда адай, Адай улица тіп адаан полбастар. Пастап Палтах аалның улуғлары аал ортызынҷа парчатхан чолның сол саринда туралар пӱдірерге чаратпаҷаң полтырлар. Анда уғаа кӧп кӧрген полған. Че амды аалның чарымы ол кӧргенніг чирлерде. Колхоз полған, анаң совхоз пол парғанда, ол піріктіре, піріктіре, анаң совхоз пол парғанда, міне, пу ам туралар прай анда пӱдір салды. 1 Мая. А мының алнындағылар анда сӧӧктер полған тіп пӱдірбеҷеңнер. Ам прай сурбинчалар, пӱдір салчалар. Минің турамда прай анда кӧзелер. Оградамда кӧзелер пар. Аны мында пу тураны пӱдірчең, ол кӧзелерді алғыластырлар. Хазаамда пар. Огородымда полтыр, аны арығлаптырлар, огород итчең кізілер. Полтыр кӧзелер. А пірелері тіпче, пірее кӧзелерді алтыннар полча, тіпче, че полчатсын тем, кемге кирек хазып одырзын тіпчем. Андағ даа сірернің ибіре кӧргеннер прай. Иә. А пірдее ниме, чарабас полған бит мының алнында тадарларға андағ чирде. О, чаратпаҷаңнар. Сірер тіпчезер кӧрген, ол кӧргенҷе чол парча ба? Сірернің? Мында тидігде пістің улица азағын сары кӧрген пар ин сенде. Я, я, я. Я, иди ӱстӱнҷе чӧрче. Чол. Анаң пу сосед минің. Ол иди тіпче. Син кӱнӧште можешь чӧрерге тіпче, ӱстӱнҷе кӧргеннең. А харасхыда иди чӧрбе тіпче. Улуғ кізілер ох чоғын искен полып, чиит ол. Иди тееннер тіпче, харасхыда анҷа чӧрбеңер пасха чирҷе. А то вроде паслапчаң оңдайнаң тееннер полбас улуғ кізілер. Анда же сӧӧк чатча, конечно. Ну, алтында. Пістің улица, кажется. Пірее, піди чайғызын анда піди тастар салып салғаннар пілдірлепче. Пу асфальттың пеергі чамдығынзар тадарлар кӧспин, тігіле чамдығынзар ниме итіп. А пеергі прай сӧӧк полған тіп чоохтапчалар улуғ кізілер. А хазахтарға килепчелер, что-то килгеннер, мында турып, турып, и прай пӱдір парысханнар. Иргі сыыраттар, мына ниме ол пӱӱнгі кӧргеннер. Пілдістіг, андағ чирде пасха даа чоннарның кибірлері хоостыра тураларны пӱдірерге чаратпаҷаңнар. Паза пір орын, хайда тура турғызарға чарабас, ол чол. Борис Васильевич Боргояков санапча, оларның тураларын саба чирде турғыс салғаннар. Кӧп ирее кӧрче ол позы паза стена кистінде чуртапчатхан хонҷыхтары. Ікінҷі ипчім, ол Галя тіпче, ӱрен соонда мына алған. Ам, мынаң ӱс оол чатча нимзе, и позы апарған мында. Ӱс оолғы чатча, полғым чатча нимзе. Пу ікӧлең. Мына маң. Пу Ансалияна. Ещё пір оолғы пар. Улуғ оолғым пу 28 частығ тӧреен. Станция Аскизте милицияда старшина полған, милицияда тоғынған. Ікінҷізі Тігінізі 26 частығ, тігінізі 28 частығ даа. А тігінізі 33 частығ даа. Олар даа прай хозылыбысхан. Тӧрт палаҷа чіли час чуртап пирілді. Чуртап. Сын полтыр. Ана чоохтирға нимес. Мына тігі піди чол искені, бетоннар исчең меге кире, тігі піди. Главный чол полған мындар алтыра. Я, паа кире прай бетоннар полған. Сыннаң даа, пу тураның топ-тоғыр чол полған орын іле кӧрінче. Пу Печин аалзар парчатхан иргі чол полтыр. Соонаң ӧсчеткен аал аразында аның ибіре наа чоллар пӱдір сыхханда, пу иргі чолны чабызып, аның орнына тура турғыс салтырлар. Улуғ Карамчах ниме пасты, то есть, когда туған, меге сразу первый пирген полтыр. Тігде Крестовый луг турада, что анда библиотека, детсад ниме полҷаң. Анда мама иде, ниме, ана турып пир. Ана соонаң тыңдаар ол вада хығырғам, газета пасхан. Чурт ниме, тастырығ ниме, чарабас тіпче. Чол чирде піди ниме. Алты кізі чоғыл пістің. Аның ӱзелең, мең ӱзелең. Пеер ир уже нормальный ир. Сын полтыр ай. Мин искен, пілген ползам, пірдее кірбесчікпін тіпчем пеер алай. Мин соонаң уже газета хығырчам, пілчем кізі пасхан газетаны. Мин уже мында ханҷа уже чуртапчам тігі. Палаларым уже нимес, я. Просто сын полтыр тіпчем. Но надо же, аның ӱстӱгінде нормальный пір-ікі, а мына сағаа пу турдың алты кізі чоғыл. Аның ирі чоғыл, ікі палазы чоғыл. Мин ипчім ікі, тӧрт кізі тігі, ӱс оолғым чоғыл, сын полтыр. Полтахтағы хоостығ тастар музейі. 20 чыл мының алнында ол музей тіп адал сыххан. Пастап канал хазып, прай чирде хыралар ӧткін тартыл сыххандох, орындағы ӱгретчілер, иң пастап Ольга Валерьевна Ачитаеваның кӱстенгенінең, ибіркі чирлердегі танығлығ тастарны пеер чыып сыхханнар. Ну, пір сағынаң чон чарасхан, андағ чох, мин позымның сағызым, андағ кізі, ну, чох испеем. А сағынчам, ол орта ниме, пір чирге чыып салған, хаҷан пістің мында растительный нимелер ниме чіткенде, аны прай учёныйлар ниме тіп, істеп, прай пір чирге чыып салған, чахсынза, прай чирде, а то ол анда-мында турарҷых, сайыр, и тастал парарҷых. Ам тізе прай тастарны изучать полыбысханнар, прай аны учёныйлар пілчелер, хайы тас хайда. Ол халған пістің историяға. Мин сағынчам, ол чахсы ниме. Сыннаң даа, чазыда халып, пӱдін халарҷыхтар ни пу кӧзеелер. Хаҷан прай орыннарда пурунғы тастарны харығ полбазын тіп, трактордаң хайдар-хайдар сӧртіп парыбысчаңнар чапчаң совет тоғысчылары. Анаң мин мында музейде кӧмес тоғынғанда чоохтаам ох. Олар піди хазалап салчаң полған осхастар. Ниме? Хайда тас па? Ну, кізі чыған чирлерде же, хазалаҷаң роторнаң. Анаң соонаң анда пір ниме, оба турғыс салчалар ис хыринда. И анда піди ӱттер итчең полтырлар. Ол ниме тіпче, тастарда. Ол ниме, ӱр чуртаан кізінің оймағы, ниме, тизігі улуғ. А чиит кізілер, если парыбысса, тизігі тоже улуғ нимес. Анаң кірке, ол тас турчатса, я, ол піди ниме, турбастында парза, я, піди чыс кӧрзең, ол тизіктерді, аның хоостыра нинҷе кізі чыылған піліп аларға. Ол аны иди чоохтаан. А учёныйлар, пістің мындағыларның, мин аны испеем, аны улуғ аба чоохтаан. А мында музейде, анда табыл кӧрзем, пір таста сынап, я, андағ оймахтар. хада ағылғаннар. Олар аны хас киліп ағылғаннар. Андағ тастар полған полар. Ол ис хыринда. Пу канаваны кизексі мостаҷах, я, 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 ане анда. А пір ӱлӱкӱн ӧзік полған. Пӱӱн, по-моему, телевизорда кӧрдім мин аны. Ӧзік полған, аның соонаң аңдарыл халтыр. Аның хайди полған теен, аның мының алнында ниме, лесовозтар ағастар тартчаңнар. Пу Тӧрт Тас хыриннаң, тайғадаң. Анаң Беспалов, Моисосов шофёр чоғын мындағ. Ағастар соонза чыылған полбас. Анаң хайди нандыра сазып аларға, Назаевтар ол кӱзеге соонаң састыртыр, и анзы аңдарыл халтыр. Анаң хайда-хайда апарғаннар аны, ол чох пол парған ол. Сағын табылған адыр ол кӱзеге сіре састырып, чылдырып аларға сағынған полбас. Сағам Палтахтағы музейде 100-ке чағын кӱзе. Оларда муңарлап хоостар тапчалар пеер ырахтаң кил парчатхан учёныйлар. Хайди олар санапчалар, пу син аймах тустарда хоосталған пічіктер киртілген тастарның чыындызы Сибирьде паза пір дее чирде чоғыл. Мындағ тастарны пір орынға чыып хайраллап халғаны наука тархынға улуғ чидіг. Че чонда аймах чоохтар чӧргенӧк. Кізілер чыған чирлердең ағылған тастарны пір чирге чыып салғаны чабал кӱс тарадар тіп чочынчатхан кізілер парох полған. Школада ол-пу ниме кӧрілче тіп чоохтар чӧргенӧк. Школада кӧмес тоғына тӱскем кочегарда. Анаң кочегар подвалда сух. Мин парып, школада учительскайға кіріп алып, пу одырҷаң нимелер полчаң зе, ноо ниме тіпчелер, тумбалар ба, ноо ниме. А журналларда частан алып, анда чадыбысчам. Анаң нимелер суулапча, суулапча. Анаң чахсы тыңназам, урок апарчаң полчалар. Тың кемнің чооғы полды че? Улугбашевтің, Александрдың. Анаң арин турып алып, ізік азып алып, тыңнапчам. Вроде піди искілҷең полған, анаң тыңназам, ниме, искілбинче. Анаң парып ол хости класста ас кӧрчем, пілче, ниме чоғыл. Ил чадыбыссам, пазох урок апарча. Ол дее таң яңылан парча ба или хайди. Олғаннар чӱгӱрчезін пілдірҷең. Подвалда тутчам пірерде. Ӱре чабал кӧзірчеңнер. Анаң сағынчам, ай. Мынаны чоохтағанда алады хурхтыр. Кем-де хайдағ кізі кӧртір, таң Ишкибеевтің абазы ба или кем, апчах. Кічіҷек ле мындағ ниме, апчағас тіп, чамыс ла апчағас, коридорда пас чӧрче тіп. Ну, мин дее кӧрбеем, но ол, ниме, кӧйлесіннерін искем ise. Ал просто ниме, кӱнӧрте палалар табыстар сыйпарча, коңгыртчалар. Чонның тӧлдең тӧлге парчатхан чоохтары илееде, нымахтары, полған нимедеңер чоохтар, хайзы даа ундудыл парча, пасхаларына тізең, полған на чайаачы, хынығ чоохтығ кізі наа ниме хозып одырча, анаң олар халчалар кӧп тусха, кӧп тӧллерге. Ӱс аттығ аал хыринда пасха чылтағ. Аның пасха тағларға тӧӧй нимес пӱдізін полған на кізі сизінче полар. Пу тағны аалдағылар ідӧк Ӱс аймах тее адапчалар. Тағ хайди адалча, Тӧрт таба? Тӧрт таба. Тӧрт таба? Я, Тӧрт таба тіп адалча пу тағ. А, Тӧрт таба. А ноға даа адапчалар, пілбинчем, ноға даа адапчалар. Аның кистінде миске, аның кистінде нымырт. Хайда-хайда чоон нымырттар. Тӧрт тибе тіпчелер, я. Тӧрт тибе? Пірезі тӧрт тибе, ну, анызы, хайди, версия пасха, пірезі тіпче, хаҷан шёлковый чол полғанда, ол пу, ниме, чон мында тынанҷаң полтыр, пу тағда чепстең. Андағ версия парох. Ӱгретчі минің хонҷых анда хакас тілінең ниме иткенде, иди меге чоохтап пирген. Ну, улуғ кізілердең сурам мин аны. Анаң ноға Тӧрт Абай тіп аданнар. Пу парған тағда че. А мының алнында тіпче, анда ниме полтыр тіпче. Тайға оңдайынаң прай ағастар. А ниме? Абалар полҷаң полтыр анда даже. Ну, пу ааллар пӱткелехе, наверное, уже, ну, давно уж не. Точно пірдее кізі пілбинче. Тӧрт Тибе пірезі предполагает. Тӧрт Тибе. Пірезі Тӧрт Таба. Тӧрт Таба анда не могут тӱстерге никак. Ол дее киліспинче. Тӧрт Таба киліспинче бе? Ибе. Тӧрт Таба, ол тағда че. Ну, ну. Хайди олар анда. Тӧрт Таба никак не может. Ол пір чирде тӱстерге. Нельзя, олар пірдее киліспинче. Тӧрт Тибе. Ал Касым Капитонович полған мында. Ӱрен. Так, корреспондент пол чӧрген ол. Ол предполагать полған ниме? Анда Тӧрт Тибе. Тӧрт. Вот, ну там. Сух, так. В общем, тюркское слово теен, ол аны позы даа точно пілбеен, всё равно точно ответ таппаабыс. А Тӧрт Таба аны Яков Иванович Сунчугашевтің версиязы хайди. Мин аны ниме, анаң хада тоғасхам, чоохтасхам. Ол тіпче, Тӧрт Табаның сығара редукция пол парған Тӧрт Тибе. А ниме, а пастағы версия Тӧрт Тибе. Анзы пурнада ниме сыххан версия. Піди ниме, пу чол парған, шёлковый путь тіпчелер же. Ол чол мының парчанда пу тағ хыринда хонҷаң полтырлар. Анаң ол, піс аны шляпа тағлар тіпчебіс. Аның мындағ ниме, корфтарын кӧр, тибелер хонған, аның пастағы версиязы Тӧрт Тибенің. А ікінҷі версиязы Тӧрт Таба. Вот, анзы мин Яков Ивановичтің піс аны матап чоохтасхабыс. Ол, ниме, Яков Ивановичтің аҷазы Василий Иванович. Анаң ол тіпче, пар минің харындазымнаң чоохтас кӧр. Анаң вот Василий Иванович ол кӧп ниме чыып салған кізі полтыр. Хайда-хайдағ нимелер чоохтаан. Вот Василий Иванович то идӧк чоохтаан. Тӧрт Табаның сығара. Хайдаң тіпче ол тибелер мында полар. Ну, полған полар, может, ирткеннер тіпче. А пістің же тіпче, мында, ниме, чуртапчаң кізілердең, абалардаң палғас парған. А абалар толығылап аттарын даа табаҷаңнар. Узун, улуғ Узун Хулах тіп, Ис Албазын тіп. Аннаңар ол иди теен редуцироваться пол парған тіп. И Василий Ивановичтің ол, и ниме. Михаил Яковлевич кӧмес пасхарах чоохтанох, ол кемнең искен полҷаң. Анзын тіҷең ол Тӧрт Аба, Аба тіпче, или Оба, или хайди тіпчеткен, крепость полған, анда, может, хадағҷылар полҷаң полар тіпче, андағ нимедең адап салғаннар тіпче. Ну, вариант анда чох тіҷең, вот это. Че пӱӱнгі кӱнде истегілер хайди ол тағларны Тӧрт Аба тіпче. Я. Тӧрт Тибе тіпче. Тӧрт Тибе, я, я, Тӧрт Тибе. Прай Чистахайдаң тиргізің, а Тӧрт Тибе кистінең тиргізің. Прай иди тіпче. Ӱс Аба, Ӱс Тибе, Ӱс Ибе. Кемге хайди кӧңне кірче, иди адапчалар Полтах аалның хыриндағы тағны. Полтах аалның тӧӧ суғ саринзар парчатхан чазыда турча тизіктіг кӧзее. Ноға пурунғылар пу тасты піди ӱдіп салдылар ни? Ну, мин сағынчам, хайдағ ниме пу. Андағ тоже технология полҷаң ох, нимес пе. А мында хыйға же, піди уяға хайдағ-да инструмент мағат кирек зе. Но. Тастаң ох пірее иткеннер полбас па, пу нимелерді. Вот хайдағ. Тим, ол тахны кӧр. Ам ноға-да мағаа чон кӧрін парды. Пастап мынаны кічіҷек арах кӧрҷем, кӧрҷем дее. Ам тігізерсін кӧргенде. Ниме? Арахтың чон кӧрінче, я, прямо. Чон арах кӧрінче. Пасха орыннарда, кӧзідімге, Крымда табылған ӱттіг кӧзее ибіре нинҷе істезіг тоғыстары парчалар. Хайдағ сағыснаң пурунғыларыбыс пу нимес тоғысты иткеннер тіп, учёныйлар таласчалар, аймах сағыстар тӧрепче. Кӧбізі мындағ тастар чылтыстарны, айны, кӱнні кӧрҷең орыннар полған тіп санапча. Арса, Ис чирінің чазында турчатхан обааны андағох пӧгіннең піди тіглекти кир салғаннар мында чуртаан пурунғы чон. А мин аны кир сал кӧргем. Мының алнында пу хаяларны турғысса, тоғыра турғыспаҷаңнар за, піди ле турғысчалар. Анаң тизік анда, анаң кӧргем, хыринда парып ал. Хайди тизік пол парған. Анаң соонаң мында тоже идӧк археолог оңдайнаң килгеннер, чииттер. Анаң тіпчем, анда андағ тас пар, кӧргезер бе? Кӧрбеебіс, тіпчелер, анаң чоохтап пирем анда. Анаң хайди полған, а ноға андағ тизік, тіпче. А меге дее олар талахтырыбызарға хынығ. Тіпчем, пістің мында хасхылар полып, чаалазып, тас кистіне чат салған кізіні пушкадаң атып, ӧлтір атырбыс. Чоох истінҷеңнер. А хайди тизік пол парғанын пілбинчем, азы ол иди нименең ниме иткен полза, ол аңдарыл парған за ол хая. Пір хатап ағылғам кічіҷек палаларды. Пятый класста хайда кӧзідіп. Анаң соонаң чӧрҷең полтырлар пала, анаң чоохтапча, чӧргезер, кӧргезер, мин сураҷаң полғам. Кӧрерге чӧрдер бе? А мин тіҷем, найларах кӧрінче. Бинокльлер чілеп. Анаң палалар, кічіҷек палалар киртінҷеңнер. Всё, тіҷем, улуғ кізінің, улуғ мының алнындағы пістің чон, аны кӱстіг кізілер полтыр. Хаап турғызаған ады. А хайди ағылған историяны зыл, аны. Пірезі тіпче суғдаң ағылған, пірезі чылдырҷаңнар. Аттаң сӱртетчең, анаң мындағ хайаларда. Вот хайди, я. Чон кӱстіг полтыр, мин сағынчам, мындағ мында хыймыратчаңнар. Кӧп ниме пілбинчебістір, я? Я. Ам кӧр, пу аалдағы чон піске мындағ тастар ат салғаннар зе. А піс пілбинчебіс, пістің соонда ниме халар. Вот тастар хаҷаннаң сығара, а пістің андағ артысчаң даа ма чоғыл, пістің чоныбыста. А пу халған. Сынында, пістің тӧлібіс килер чоннарға ниме артыс полар ни? Пу сурығнаң пӱӱнгі Ис чиріндегі Полтах аалының тархыннары кӧзідібісті тоосчабыс.